Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pamanisi, itamu ngan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat Ibpa at minatbus kaku. Bukud kung sasalpantayanan, panaligan, mangapalsintan, lakwas king sablang nanu, makasiklaud ku pu arap ning kakatas-katasan a pangaDios mu. Yawad kung patawad ing e pa bilang a kapanalangsangan, ampon keyalan pasalamat a depat ku keka. Akilala ku, Ginu ko, king e mangaintulid dampal king arapan mu. Inya lalapit ku keka king kasaupan ning malugud mung Indu. At aduan ku king mamilatan ya sa kaku, ba kung apakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku, a isasakwil ku king mabilug kung pusu. Layun tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala, king asaupan na ning kekang mal a grasya. Amen. Talakad tamu. Pamuklat a panalangin. O kalinis-linisan a Maria, kasantusan a Virgen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a nobena king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu karing anggang anak mu, a pepawaga mu kang Santa Bernardita, ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingiran ing siwala mu. Ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at aduan ku ing Tan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu no ing mekapauli kaniting kasiam a aldo. Lukluk tamu't makiramdam king pamigunam king kasiam a aldo. Maragul a binang makapaldan king makasalanan, ing pubule-bulayan no ing malugud nang kalingapan, Maria, karing tau. Ala metung mang makataruk king bie iti, king anggang depatan na, ampon daraptan nang Maria, balang mikabus. Iya ing panibatan na, daralanan ampon kawakasan ning sablang grasya. Ala metung mu mang grasyang manibatan banua, at ini pa keti sulip, nung e ya pa man dumalan ibat king Dios, kang Kristo, ibat kang Kristo king Virgen, at ibat king Virgen, datang kekatamu. King maragul nang lugud, aduan na layun pagkalam king banal, ba yang makapanatili king kasuyuan king Dios. King e mu nanung pamagkapilit, pakiabutan na at babie na king makasalanan, ban king kabusalan na ning keyang kabalatungan, apigaganaka na ing makalunus nang kabilian, mibalik ya lub, ba yang mikabus. Detang miparusan king impyerno, ala lang aliwang pasalanan, nune ing kasarilinan da. Uling ing Dios, kaniting kasalukuyan a panaun, gewa neng paralan i Bernardita, ba nang apakilala kekatamu ing indu na, ya ing pibandian ning anggang grasya't lugud na. Itamu ngan. Nuan tamu, pablasang aparalan ta ing maging sangkan na katamu ning kalingapan nang Maria, lumapit ta sa keya anting tune nang anak. Tuparan tamu ing anggang katungkulan a inaku tamu ibat na king pangabie at king maulagang danum ning binyag. Pablasang kaniti makikilala ing katutuan a pamagdebosyon kang Maria. Isakwil ta la king mabilug tang pusu't detang mangarawak a libros, a nung nu ra pahayag kakalat ding herehes at mangarawak a tau, ing balakwit makasalangsang king kalinisan ning Virgen. Pangilagan tamu ing karetang tau a king pamanyabi ra ampon marawak a alimbawa, pilit da katang tataginis kakawani king tutu at tune dalan a papunta king ligaya banua. King saguling katahimikan ngeni, pigunaman tala ring amanung dimdam tamu, at king katahimikan ipasyag tamu ing kekatamung pagnasan a grasyang kamtan kaniting tauling aldo ning kekatamung pamagnobena. Pakiramdaman taya ngeni ing kuwentu king kasiam a aldo.